Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, ntawm tav su no kuv yuav los qhia ib lub thư mục hát karaoke nyob rau yus lub xov tooj rau nej sawv daws na. Ntawm no txij li thaum, tej thaum ib lub sij hawm uas yus npuaj npuaj los yog tias yus mus ua hauj lwm los sab sab yus xav zaim me qua zaim chiv no, yus kuj xav mus rau ntawm lub tsev nhà hát los yog tsis muaj nyob ze, ces yus mus rau ntawm yus lub xov tooj mus hab los yeej tau tib yam nkaus. Ua ntej đầu tiên nej mus ntawm CH Play, nej nkos rau ntawm no tias Simulator. Nkos tau li no nej ua enter tìm kiếm. Thaum no nws xav tawm lub thư mục Simulator, tiam sis kuv lub kuv twb cài đặt tau lawm, yog nej cov nej tsis tau cài đặt mas nej mus rau ntawm ấm rau cài đặt. Cài đặt tas nej yuav tsum tau đăng nhập tài khoản Facebook los yog nej tạo lub tài khoản mới rau ntawm lub Simulator no nej thiaj li vào tau thiab. Kuv lub ces kuv twb cài đặt lawm ces kuv mus trở lại tạo màn hình, kuv mus nrhiav tạo màn hình. Nyob no lub kuv muaj ob lub luam Simulator no, ấn rau ntawm no. Kuv lub kuv twb cài đặt lawm ces nws yuav tawm cov nkauj ntau ntau qhib rau lub no, tawm nkauj ntau ntau nyob no. Li nej mus rau ntawm qhov muaj tai nghe no ces muaj ib co nkauj ntau yog nkauj Suav xwb. Nej yuav mus rau ntawm, niam mus rau ntawm ob tug tib neeg no ces yog cov no yog ib co nkauj uas cov phooj ywg lawv twb tau hu ntau ntau nyob rau hauv no lawm, nej nyiam mus hu zaj twg ces kuj tau thiab. Nrog lawv sib hu, lawv hu tau lawm. Yog li nej ho tsuas ntawm lub tsua no yog cov tin nhắn thông báo rau yus na, ho mus mus rau tus thib ib tus tib neeg no ces yog yus lub yus twb tau los, cov no yog cov nkauj kuv twb hu los lawm, ib nrog cov phooj ywg hu los lawm. Yog li thaum twg nej tau tau nej lub lawm ces nws yuav tawm li no, nej ib tug tib neeg yuav tawm no. Ntawm no yog ib co nkauj uas yus yuav hu na, yus hu zaj twg yus tsom, yog tias nej tsom cov no los tsom, nej tsis tsom ces nej mus saum luag no mus nias rau saum no, nej mus sau nej lub npe nkauj nyob saum no kom nws tawm cov npe nkauj kws lawv twb tso rau hauv lub Simulator no lawm, ces nej yuav tau hu na, thiaj li tau hu na. Xws li kuv mus tsom ib zaj nkauj, kuv yuav hu ces kuv mus nias rau ntawm zaj nkauj no, mus nias rau ntawm muaj ob lub luam saum luag no ces yog hu nrog lawv na, mus hu nrog lawv. Nias rau ntawm solo huv qab hlo no ib lub luam no ces yog yus hu tib leeg. Mus, xws li kuv mus tsom ib zaj nkauj ntawm no, tsom zaj nkauj no yom, nias tau yuam kev lawm. Yus nias rau ntawm lub ob biểu tượng kws muaj ob tug tib neeg no na, muaj ob tug tib neeg no ces tau lawm, ok. Rau nej tos nws tsaim tas ces nej tau hu nrog lawv. Zaj nkauj no lawv twb hu lawm, yus mus koom nrog lawv, mus koom nrog lawv ces nej tos nws tsaim tas rau, tos nws tsaim tas nej mam li hu nrog lawv. Li no xwb no. Ntau ntau yam nkauj na.